Hai semua, nama saya Jaden Wei Baru-baru ini, saya berpeluang mengadakan podcast bersama seorang bekas murid SMK S9 Nak tahu siapa dia? Check this out So Abang Zed, as you know you are one of the ex-alumni of 9 Obviously, why not you explain your background first Alright, so my background, hi guys uh, I'm Aizad Ifamar, biar I used to be an alumni here. Uh, I graduated in this school 2019, and um, I used to be one of the club members for Waterline. And right now, I am a student in MSU. Uh, I'm studying Culinary Arts uh, degree. Uh, I used to do my diploma as well. So right now, I'm in my degree era, and I've worked in the food service industry for almost uh, 3 years already as a part-timer. Wow, that's impressive, Abang Azad. So, uh, Abang, Z Abang Z, obviously being a Niners over here, mestilah you ada masukkan co-curriculum. What's okay. your kegiatan dalam tersebut? I think uh, co-curriculum wise, eh? in SMK9, I used to be uh, a librarian here, PSS. Uh, i was once known as the vice president for form 5 wow and then for form 3 i joined the water one club until uh, form 5 uh, i used to be part of the club and i entered a competition uh, the kwn competition for movie and that movie was mm -hmm. called Naslima and tose and it was a great movie about how uh, different races can be together and I think uh, that is also one of my most active moments. And one more was uh, when I was the commander for Kawakaki Surya. Oh, so uh, you're one of the commander of Kawakaki Surya. Okay. So uh, Abang Ibangza, I was being I was note that being told that you were you are very, you know, dalam culinary sejak you know, at the s school times yeah. and Betul. So, like ada orang. And you as a culinary student now, am I right? Yeah. Uh, pernah buat video demonstrasi makanan betul. ketika masa perjumpaan kelab wartawan. Betul betul. So boleh tak you cerita like when like you started to be interested to cooking? So that's the most common question I think a lot of people will always ask a chef. But I think for me personally, I like starting cooking when I was like form 3 uh, because I actually not an academic type of student. Uh, okay. I don't really like academic that much okay, uh, don't worry. to be honest. Uh. <laughs> But uh, I try my best. It's just that uh, I'm more to a student yang suka buat benda praktikal Uh. Like I like to do things. I think the first time I betul-betul minat masak was form 3 KHB dengan Cikgu Zaimi. Ah uh, dia ada KHB tu ada part tu yang kena masak tau. Saya masak nasi goreng. Oh. Wow. Oh I remember Cikgu Zaimi macam impress lah dengan nasi goreng I kan. Dia kata sedap kan. Ah uh, so dari situ I macam oh best gak buat orang rasa kenyang. Ah uh, and then after that I macam Okay why do we start cooking and when I did my food demonstration in uh, SMK 9 that time. I remember I was cooking uh, spaghetti carbonara. I think with uh, Cikgu Syed bawa sedikit crowd lah dengan cikgu-cikgu Sekalian So we ajar macam nak masak. But yeah, I think that's a very great experience to be honest to learn. Uh, oh, that's very impressive. This part you, Cik, you can masak dengan cek. Goodie say play cek zaimi, uh, and one of our coolest teacher. What are one which is check side. Wow, okay next um, Abang Zaid, so sekarang kan You dekat MSU dalam bidang Culinary, obviously so, Can you like share your experience When you were young, like Mula-mula mendaftar and what's your Like feelings to it Like how do you feel, you know Okay, so when I first enter MSU I had a lot of fun Okay, when I first daftar of course Like uh, as a student I think I was a bit afraid Because I don't know whether uh, I'm going to fit in with people or not. And it's the usual feeling yang macam you keluar daripada comfort zone. nak mm. cerita. So, during that time, uh, I, I felt scared. But when I entered, uh, I don't regret my decision. Because I chose this course. And I was not forced by my parents. Uh, but I believe that when I was in MSU, I didn't know what I was going to learn. Actually, I did not expect what I was going to learn, but I learn a lot from MSU. Since now, uh, I'm degree right before this diploma progress. So from diploma, I learn a lot about how to trim a chicken, how to cut fish, how to fillet a fish, how to do those certain basic things. When people say it looks easy, but when you do it, it's kind of hard. So mm -hmm. yeah, I think the experience is very nice lah to learn. Uh, it takes a lot for you to learn culinary because a lot of people just think kita memasak. Yeah, that's what people think. Kita memasak. Yeah. But when I was in MSU, I belajar banyak teori. Banyak <laughs> lagi teori. I ingat tak suka akademik kat sekolah kan. <laughs> I masuk situ, I kena macam belajar akademik lagi. I macam, oh. You just, oh my god. Macam, aduh. Okay lah, <laughs> tak apalah. We go with it. But yeah, actually we learn a lot about, sometimes people say belajar culinarian. Tapi tak juga. Kita belajar banyak pasal hotel. We oh. learn a lot about hotel industries. We learn about the accounting aspects and everything. How to run a business lah, basically. to be honest mm. that's what i learned in MSU so okay um obviously when you before like you apply everything you are gonna with your parents Betul. right so what's your what are your parents' reaction when they when they know that you're about to take culinary Are you sure? <laughs> that was the first ayah. Are you sure? Are you sure? Are you sure <laughs> Are you, sure you want to go into this industry? Mm -hmm. This is a very hard industry and it's a very tough industry. Yes, it is. Because my father background is a hotelier. My oh. mother used to be a HR for hotel. And my auntie works in an IT in a hotel. So we're all in hotel. So... I and I and my background juga sebesar sedikit I pernah duduk dekat Quality Hotel Shah Alam dulu 12 tahun wow. and I've seen uh, things that happens in the hotel. So my dad was like, "Are you sure you want to go to culinary? You know, because yeah. it's not it's it's not it's not something easy. Betul. Yeah. It's not simple. It's not something you macam boleh kata you pergi ni automatic you akan jadi head chef. You yeah. will confirm work from below one. So macam I rasa macam tadi tu. Okay lah, of course, I tak dapat, uh, my parents macam restukan je. <laughs> But my grandmother was like, Why you become... Uh, A chef? Ya, ya. Yeah, yeah, be mechanic ke... Apa... Jadi doktor ke apa kan? I... Because my grandmother is Chinese, by the way. Oh! Yeah, I'm, okay, I'm mixed, I can understand. I'm, I'm mixed so... You know, I understand... Your grandmother's mindset is like... Chef tak gaji, tak banyak. Ah. But for me... I don't mind about gaji banyak, tak banyak. Yang penting orang kenyang. <laughs> ya, yeah, orang cukup... Orang puas. Uh, orang puas, puas dengan makanan kita. Faham? Mm, okay. So... Um, uh Aizat. sorry, uh Abang Aizat, Abang Izat. jangan pressure, relax dulu. Sorry, Abang Izat. So, uh this is a very personal question. Yeah, sure. So, uh what's the most like uh makanan yang paling abang suka and uh, makanan yang paling abang tak suka. And one more thing is makanan yang paling susah nak prepare masak semua. Okay, uh personally, makanan yang I suka Chinese food. I love Chinese food. Hot food is the best. Hmm? Okay, but what I'm good at is Western. Uh, yeah. Okay, and what I'm I tak kurang nak kata kurang tak suka tak ada lah, but mm -hmm. just I just don't find the oomph to do it. I think to be honest, I just don't like how to make Arab food. Why Arabic food? I just think macam Arabic food when you go to different different states of the Arabic cuisine, right? Mm -hmm. It's the same thing with different spices. Uh, so uh, it's just they mixed up something else So macam I, I tak biasa I macam rasa macam benda tu Oh okay Macam tu And I kurang minat masak sebab, uh, Benda tu sebab I rasa benda tu Dia taklah ambil masa Cuma maybe not my Typical food preference But for Yang paling susah eh, Kalau you tanya I To prepare is actually Malay food Oh Okay Why I tell you why Malay food is the hardest Malay food is agak-agak There's no oh, such yes. thing as uh, Su suku, suku. Sukatan ah, sukatan. Uh, sukatan right There's yeah. no such thing as Okay 5ml of this 5ml of that And I think Benda tu paling Tak tak Senang nak buat Because Semua orang boleh masak ma Masakan Melayu Tapi tak semua orang Boleh masak yang sedap ah, You can go to a, yeah. a lot of restaurants kan And you can go like Contoh lah Few-few kedai uh, But Kalau tak Tak sedap Padahal benda simple, contohlah benda simple macam asam pedas Asam pedas is actually one of the hardest food tau nak masak Sesa? Yes, one of the hardest because you have to pecah minyak elok-elok You have to make sure the kuah memang rasa asam, pedas and manis It's something very hard to do because a lot of hotels, actually fun fact A lot of hotels, dia nak test chef baru, dia suruh buat asam pedas And kalau dia tak boleh buat asam pedas, dia fail automatic dia tak power lah kira macam tu. Wow. Uh, so that's actually a fun fact. So kira-kira if my grandma boleh masak asam pedas she can work at the hotel. Uh, your grandmother is the head chef at that point. Oh. <laughs> so ama <laughs> grandma uh, boleh. Uh, grandma can get the gaji 10000 lah I think. <laughs> <laughs> Buat asam pedas je kan. <laughs> so okay as a Chinese kan so I'm uh. Chinese also. I want to know what Chinese food you actually like? I love steam chicken rice. Uh. I love steam chicken rice and also steam fish. Uh, Chinese steam fish is very good with ginger on top. Ah uh, yes, yes, ginger. Very good. Uh, cashew nut chicken. Ah uh, yes. Very very amazing dish. Ah uh, because my grandmother is Chinese, so I think masakan Cina ni resembles a lot to my life ah. Uh, because uh. my grandmother is been a part of my life juga mm -hmm. and uh, having this mix in our family, I think Chinese food is the best. But my my favourite from my grandmother is of course yong tau foo ah. Uh. <laughs> uh, and taufu, kind of yes like, I homemade tofu get... who doesn't want that right yeah, with tofu nice. pot oh <laughs> I know it's very mouthwatering when you yeah, do that but... so yeah anyways um uh, Ken uh, Abang Abang is like Kat sekarang. Mm -hmm. what's the most precious moment to I see I have so many precious moments, but I think one of it is actually. When I talk about how I was not academically smart here, mm -hmm. I'm not academically here usually. It's okay. But Sounds. when I was in uh, MSU, I was able to achieve my president's list on MSU for, wow. for my academy because uh, that time I realized this is my place. This is what I wanted to do. I have to make my parents proud. There's no turning back. There's no moving back to change my course or anything. No, for me that time was my mindset was like. Okay Cooking. what I did in sekolah uh -huh. is left in sekolah wow. what I come to uni I change I completely change 100%. I used to be the procrastinator for homework. <laughs> Maybe <laughs> tak <siap> homework, I minta maafkan cikgu tapi saya mungkin tak siapkan homework. for this one I was so different because I was always given the privilege to be the leader for assignments. Wow. So whenever I lead my assignments my main goal is simple. I'm not going to score this for myself, I'm going to score this for the group. Ah. So we we I team think works. that's the precious memory lah. You work with people. You work with a lot of different people, and you learn a lot from people. So you go with like teamwork makes the dream work. Right? Wow. Okay. So basically, you can see too. You don't really care about yourself, but you're just more prioritizing uh, with your team. Yes, I I want to see people succeed together with me. I don't want to see myself succeed alone. Ah. Uh, it's no point to be on the table, and yeah. you celebrate yourself when the others are like. Really horrible, down down sehari, so saya tak suka benda tu, So for me personally, if I want to celebrate, I want to celebrate together with my friends on a happy moment. So I think the most precious moments was one was the president list, but the other one is actually our dean's list because our dean's list that was where I saw all my friends together with me. Uh. Ah, so yeah, okay. So obviously in university as well during your you know education moments and. Do you still Ada tak pengalaman yang pahit Like you know You actually cut yourself ke Kena api ke Ada, ada. And ada. masak tak jadi ke Masak tak jadi Well baru-baru ni baru jadi lah Oh <laughs> uh, When I reflect back to saying That I don't like Arabic food hmm? uh, To masak Arabic food But actually another thing That I tak suka pastry I really hate pastry I do not like pastry at all <laughs> You, you can ask my friends they know that i do not like besri mm -hmm. so baru-baru ni i exam tau uh, funny story was i was the earliest mm -hmm. i took the barang and everything but what happened was bila time exam tu ada ukur elok-elok semua dah dah buat dah cantik-cantik kan tiba-tiba buat-buat cake cake bantat <laughs> you know how the cake supposed to be fluffy right yeah. like this right yeah. but the cake becomes like this short Ay and padat <laughs> oh. uh, so it means something went wrong lah usually uh -huh. it's the baking soda And then I was such in a rush because our exam 3 hours. Wow. But 2 hours is only for cooking and the 1 hour is cleaning. Uh -huh. So the 2 hours yang I had, I tak sempat nak sejukkan my cake. My cake needs to be chilled so that you can put the cream, you know, the yeah. cream outside of the cake. Yep. So if you put the cream outside on the cake when the cake is hot, the thing will melt though. Wow. Automatically will melt. So I punya case, I tengah rushing, potong cake baru letak dalam peti ais kejap je, keluar balik It's still hot. And I just put the cream on top. La la la, potong a slice and then just decorate sikit. When I serve to the chef, the cake was like melting. <laughs> and then uh, that's the worst thing lah. I mean, uh, jadi itu kenangan pahit yang baru-baru lah. But uh -huh. if you ask me yang paling yang paling teruk eh. Mm, to be honest, teruk. paling teruk is not on me. Paling oh. teruk was on my friend. My friend burn his hand on a hot pan. Tengah masak time tu. Itu tengah masak. And then dia... Do you know how the pot of water you boil right? Yeah. He accidentally put his hand like this on the pot Ooh. and the api dekat bawah. So he had to go to the emergency department. We we brought him to the emergency. Luckily yeah. MSU Medical Center sebelah je so are kita bawa aje. At the MSU yang dekat section 13. Ah, ya kan? yeah, section 13. Oh. Ah, so betul-betul sebelah tu itu ada medical center kan. So bakar tu memang he had to strap his hand lah. So that was like the worst yang I nampak. For oh, me okay. personally yang paling teruk is intern lah. Oh. <laughs> Intern was kenangan pahit juga. What what was it? Ah uh, kenangan pahit ais. Ah uh, I don't know if you can see my finger here. Uh -huh. See here. Okay. Uh -huh. So this finger here, dia kena you know how you butcher chicken with those big butcher knife. Aha, uh -huh, the big one. I accidentally butchered my own finger. Uh. That time was like it was really painful lah. And then ah uh, but one thing I learned from my dad and my mom, bila luka jangan kabut. So I went and took uh, a letak garam, letak air panas and I just tore my hand until hilang the luka. It wasn't painful lah. I mean for other people they dengar oh sakitnya sakitnya and for me it's normal because I I mean I'm used to cuts. Mm -hmm. uh, I'm used to cut sometimes because when you're learning kan you the only way you can learn is when you injure yourself. Ah Actually, yeah. Lah, that's it's a, like a memory. Uh, itu satu and the other one I accidentally grill my hand. Oh. I tengah bakar sate. Dan tiba-tiba Ah, oh, dia kena dekat sini merah. And then, it's the same place where I cut my finger juga. <laughs> and now macam aduh sakitnya. Nggak, uh, then, kita no, kita was terus jadi tengah sakitnya. And then I <laughs> went to the kitchen and then just grab some ice water and just tuam je. Wow. But, uh, but, that was all the kenangan pahit yang I had lah. Oh, it sounds extremely painful. Tapi tapi dia tak leh takut. Mm. Itu one thing I cakap dia tak leh takut. Okay. So, um since abang dah pernah diploma kan dekat Betul. MSU as a culinary student, mesti abang dah buat internship oh. and boleh tak cerita sikit ah uh, pasal internship tu. What is actually internship? Internship is basically like ah uh, preparing you to go to the real world of your industry. Ah. Okay, I uh, give you a simple simple uh, way lah macam you see cikgu praktikal yang datang sekolah you kan. Ah. Uh, dia orang dilatih untuk masuk ke dunia ni. Faham? tak? Mm -hmm. They are like getting themselves prepared to see what is actually in this industry. For example, being a teacher, what is the struggle and everything. So, same goes to culinary arts students. Like us, kita patutnya prepare diri kita nak masuk ke intern. Okay, I'll be really honest Eh. When I went to intern, I thought I knew everything. Uh, I thought I knew the whole world lah. I the knew confidence was high. Confidence was very high. Yeah. But when you sampai, you realise you don't know anything. You really don't know anything. Dia rasa nampak bodoh. Uh, because you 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 nampak memang tak nampak macam you pandai ah. Memang you nampak macam you datang sini tak belajar. Ha. <laughs> I I cakap jujur because okay this uh it goes to individuals lah. For me personally, I think it's because I don't practice my craft. That time kau tak nampak kepentingan nak practice my craft faham tak? Uh -huh. But when I masuk intern, I baru belajar. Oh, penting lah. Sebelum kau training dekat rumah, masak semua tu. And I selalu ingat orang macam masak-masak ni macam So saja je Tapi bila I fikir balik Macam Oh There's a reason to it So when I went to intern um, My intern by the way uh, Saya sebut lah hotel ni Best Western ICT wow. I work in ICT punya Best Western It's a three star hotel It's a very nice hotel um, yes. Yeah, I, I went to work there For four months My internship for diploma was four months uh, I was stationed at the first place called banquet so if you don't know what a banquet is banquet is basically the ala carte punya uh, you know you go to hotel mm -hmm. got buffet right yeah uh, so that's what the banquet kitchen do that's oh, what we do yang the yeah, no one we prepare everything yang kat luar tu. Yeah, yeah semua orang boleh nampak ah uh, semua orang pergi keluar buffet ambil makanan kan ah uh -huh. uh, yang itulah ah uh, yang tu kita masak so kita on prepare but as an intern the most hotels do not let you cook Why? Because you are an intern, you do not have that knowledge to cook first hand, kan? Uh -huh. So, the only way you are train is by preparing mise en place. Okay, if you don't know what a mise en place is, is basically preparation lah. Uh -huh. Mise en place is a French word for preparation. Prepare your ingredients beforehand. Uh -huh. Like for example, you want to cook steamed chicken, you have to have the chili, the ginger, the main, the ketchup, and everything, yeah. right? So you prepare. That's mise en place. Uh -huh. So for our case, uh, like, uh, for our banquet. Uh, we did uh, buffet punya items lah. For example, tomorrow breakfast, ada telur. Mm -hmm. Scra uh, you know egg counters? Oh uh, yeah, counters yeah, the one, one yang that do scrambled egg. You, nak scramble egg ke, you nak omelette ke, you <laughs> nak telur mata. Betul lah? Yeah. So, usually in a day, we crack 120 biji telur. How do you even count that? One papan is 30. Uh -huh. So, four papan equals to 120. We just kira by that way. Papan tu lah ikut papan. So kita akan crack setiap hari 120 untuk breakfast saja. We prepare, we wrap it, and then we keep it in the chiller for tomorrow morning. And that's basically what banquet people do. But my place was not really banquet sangat. I did banquet, but huh? after banquet, I was mostly used as a butcher. Oh. I was known for butchering uh, chicken. Well, I say lah potong tangan, semua kan? Ah, <laughs> uh, so I actually learn my skill. The Paling banyak dekat uh, hmm. Because uh, Okay why I say I learn a lot kat Butcher eh? Kat Best Western Dia tak ada Chef tau oh. Dia tak ada Chef Those yang handle Butcher is actually part timers And also um, Intern Sekarang dia ada lah Butcher Chef Tapi dulu waktu time I Tak ada So 100% on me uh -huh. I had no one to guide me. I only had the banquet chef to guide me. Hmm. Which dia pun busy dengan hal dia. So dia datang tunjuk potong sekali. And then you pandai-pandai <laughs> sini So uh, I learn my craft there lah I learn how to Butcher a chicken Pecahkan dia Break down dia Jadi kecil You know like One whole chicken mm. Potong 16 Potong yeah. 32 I, oh. I know how to do that And then I learn a lot about How to Fillet a fish I learn how to Also check on Costing barang Actually surprisingly Butcher actually Learn that a lot Because Barang yang you buat tu You learn about Portioning And you learn about Costing uh portioning wise like one chicken boleh makan berapa orang what do you think how uh, many people do you think one one whole chicken eh we're talking about maybe 4 to 5 people usually 10 people for one whole chicken you can have 10 people makan oh tapi wow. it depends on people lah like we say this one kita just assume 10 people can makan but maybe you and i kita dua je dah settle <laughs> lah. Dah <laughs> settle <take laughs> Yeah. Uh, so, uh, that's why I say lah. I learn a lot dekat butcher. Sampai satu tahap, my chef dah tak tulis tau. Oh, my kerja. Oh. I yang tulis sendiri kerja I apa. Wow. So, I I came to until that point. Macam I nampak macam permanent kat sana. Oh, nak nampak. Because di diorang boleh trust me on that department. And they also let me do the menu sometimes. Contoh. Mm. Because why they let me do the menu is because sometimes... Um, Your chef don't know what's inside the chiller or freezer. Yeah. Uh, pasal meat item lah. So I tahu pasal benda tu. So dia akan tanya I, apa yang kita boleh masak? Apa barang yang ada? So I macam ah I bagi lah apa yang ada. Then after that we create a menu together. So I kind of learn a lot from there. So you not only butchering but you learn creating new menus. Betul. I learn how to create menus, I learn how to know costing a bit. Ah uh, I think I learn costing more to my father <laughs> My <laughs> father F&B kan. Ah uh macam -huh. uh, itulah. So Abang Zaid, uh, as usual, as a, you know, a culinary student, I have a question for you. Is that like, uh, dekat UC takkan lah you belajar memasak je the whole time kan? What do you actually learn lagi others than memasak over there? Uh, first, I think the main one that you learn is about the introduction to the hospitality industry. So the hospitality industry talks about more to the hotel side, um, the tourism aspects macam kita macam you lah pergi jalan-jalan bagi -jalan, melaka kan contoh. Ha uh -huh. okey melaka kan ada banyak hotel. Uh, so those type of things we belajar. Okay why hotel duduk kat sini? Kenapa hotel duduk sini? Or oh, why is this hotel expensive? Why is this five star? Why is this three star? We learn that. And then we also learn accounting. Surprisingly, hmm. I am from actually aliran GKT dulu kat sini. Oh wow, GKT so, masuk accounting. So untuk masuk culinary and then tiba-tiba belajar accounting is a bit macam mm, pelik lah. lah kan susah. But uh, the only way I survive was actually by one thing lah. This is my advice also sikit lah. Um, learn from the best. So those students yang sana sini saya, yang ada accounting yang basic, I learn from him. Alhamdulillah, I got an A for accounting, oh which oh was oh lucky oh lah when I was about to like, aduh Kalau I fail this paper because I didn't take accounting lah before then. But yeah, and also macam for me belajar kat MSU, you learn a lot. Also restaurant operation, one of the most important thing. You just start memasak, you have to be a waiter juga. You have to feel how it feels like to be in front of people. Ah, oh. Dia uh, ada bagi tu customer service kita belajar human resource kita orang belajar a lot lah kita orang belajar banyak sangat so you basically learn like all of that you pun learn about like operations everything tak bermaksudnya kita belajar culinary untuk memasak we can go everywhere actually purchasing cost control pun boleh macam beli barang, bawa barang ke hotel kan macam store, store manager mm -hmm. uh, macam tu pun boleh wow mm. okay that's a lot okay abang so uh, boleh tak you uh, describe macam mana abang prepare untuk internship how i prepare actually i prepare very early oh, <laughs> takut, orang lain interview lambat saya seorang yang interview awal oh wow <laughs> betul i interviewed okay my internship was supposed to be on the 1st of march mm -hmm. and one thing msu dia suruh you list down what company you want and you sendiri bagi oh. bagi interview you bagi tahu you nak intern then dia interview Ah uh, dipanggil lah kalau dia nak panggil dipanggil lah. So I had actually three choices. Ah uh, Best Western was the first <laughs> which I got. Ah uh, was Concord. Concord Shah Alam oh. and third was Madia At that time but I decided Best Western cause dekat dengan rumah section 7 dekat so it's no problem lah. But ah uh, how I prepared was I remember the exact date I went for the interview 14 of January. Oh. Which was one or two months early than sepatutnya. So, I already got my internship timing during that time uh, I got my internship Yeah, I think after the interview I went for the interview Dia tanya, dia cakap Okay, you tahu tak Apa, hotel, industri semua You okay ke kerja long hour semua kan Dia cakap, oh, yeah saya tahu Sebab bapak saya kerja hotel Itu je I cut the interview short for her Because she wanted to explain 30 minutes about the whole important uh. thing So I tak nak dengar kan Sebab so, benda tu I dah tahu kan Buat mm -hmm. apa nak cerita lagi Masih masa kan? But I tak nak masih masa dia Dia ada kerja dia uh -huh. kan? Ada kerja I kan So Bila I uh -huh. cakap macam tu Dia macam Oh okay oh, So awak dah well aware lah Semua ni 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 And we talk about Allowances and everything And after that She straight away Without like Usually If you go for an interview They will say Okay we will call you back later Nanti we check on you lah Lagi sekali semua kan So macam okay lah Tapi this one no This one straight away said Okay, please sign if you you really agree to work with us. Then oh, I terus wow. sign. I, know, I, got the job by like that je. So maksudnya like dia interview you, so and then like on the spot you kata nah just sign. Ah, it. dia terus cakap ah uh, we actually accept you terus. Macam dia tak ada usually most companies akan just ah uh, tak pelan nanti you lah tengok saya call. dulu kan. nanti tengok dulu lah ada orang lain ke apa. But because I was one of the earliest mm -hmm. and they also offer lagi like if you tak nak intern uh, macam terus you can come and work for us part time. Oh. But I, I tak berani lah Because that time macam You know It's something new kan I'm uh -huh. I'm very scared to try something new that time lah uh -huh. uh, But if you ask me now Aku pergi je <laughs> Asalkan dapat gaji asalkan kan Asalkan yeah. dapat gaji Okay lah kan <laughs> uh, So yeah That's that's what I would say lah That's how I prepared Okay So Abang Zaid uh, Do you mind to exp uh, Describe Like working in F&B Like Industry punya F&B Okay, F&B industry, the food food and beverage industry lah basically. um, it's very hard because you're not living your life like a normal person actually. Oh. Uh, for most people, they work 9 to 5 and then they boleh balik. But for us, we work long hours. Pernah maybe dalam satu shift, I've personally worked in during Best Western, I've worked 17 hours. Wow. I masuk 7 pagi, I balik 12 pagi. Mampak, pak, datang gelap, balik pun gelap. Uh, pernah. Uh, to work in the food service industry Or the F&B industry You need to really be mentally prepared If you're not mentally prepared This industry will eat your life Because people are very ruthless Nowadays Customer dia sebab dia rasa dia bayar kan So demand dia oh, macam so, dia buat, I pay you So you have to do your job And then Tak sedap I boleh complain Sebab I bayar So hmm. benda tu is something yang Not most people Understand Understand And most people think masuk kitchen happy semua. Of course, I mean I'm happy. <laughs> I enjoy my life. Yeah. I enjoy working in a kitchen because I I get to do whatever I want. And you know, I get to learn new things and everything. But mm -hmm. it comes with setbacks. There are times that you're going to go through under pressure gila. Jelah, macam senang cerita lah. Macam you take health kitchen kan? Yeah. Uh, that's that how means. under pressure. But not like sampai baling garpu, <laughs> baling self-indice. Tak ada lah. Dia oh. cuma borak-borak macam... Eh kau ni tak ketiga ke nak buat kerja ha, Macam tu oh. And you cannot be that type of person Yang terasa You have to be Mental professional hmm. You have to be professional When you work in the F&B You have to be very professional People tegur you because of work People don't tegur you because they hate you oh. There are certain occurrences That people do hate you But it's okay lah Lantak tepi lah orang kata kan Kau nak kerja-kerja lah Kerja-kerja ha. lah kerja, ha. kan Kerja-kerja uh -huh. So for me you have to have this professional mindset when people give you criticism ke apa jangan marah dia orang sebab dia orang tak tahu dia orang cakap apa ke apa just, just accept remember, it just accept and try to improve from there but people who work in the F&B I respect them a lot because I I I personally dah pernah kerja kan so I pernah nampak kan apa it feels oh, like it goes. I pernah kerja depan belakang so I pernah rasa benda tu so I just rasa macam benda tu ramai orang kena faham actually I think I would say F&B ni macam benda wajib untuk semua orang kerja If oh, wow. everyone work in the F&B industry They will understand completely Why the orders lambat Or sometimes uh, Apa Makanan datang uh, sejuk ke apa hmm. Once they work in that environment They will understand And also F&B industry is actually Quite toxic sometimes oh. Quite toxic It depends on where you work But it's very toxic actually Because people over there macam They are ruthless Macam Crazy. Saya cakap Crazy but you have to have that professional mindset sebab kalau you tak professional sumpah you akan mental breakdown almost every time i've seen people yang tak boleh tahan in this industry i've seen those people and they they jump ship terus tukar industri dia orang but because for me this is my place this is my passion this is what i chose i'm going to stick with this and i'm going to continue on lah but you need to have that mentality yang you strong you tak boleh lemah Mm -hmm. So it's quite tough, based on how you explain it for <laughs> Okay, <laughs> lah, you you still student, and yes. form two, uh, form three, years mm -hmm. eh, sekarang. Let, uh, baru baru enjoy your life first, kan? Until mm. you must in the, any industry you enter, then you'll understand. So, for you, lah, kan, personally for yourself, do you think working in F&B food and beverage industry? Ni, senang tak for you? Hmm. dia ikut minat lah. Macam for me, I minat kan. So, it's very easy lah. <laughs> it's very easy because you know what to do. When people tell you simple question, uh, simple ni, simple ni, you know what to do. For me, how I prepare to be like in the F&B industry jugalah in a way. I need to know what I'm selling. I need to know what I'm doing. I need to know what I'm capable of doing. So, the thing is, uh, what makes it easy for me is because I have this mindset where I want to do the best. Hmm. I don't want to Do subpar I don't want to do anything yang uh, Macam meh cinkai, Macam tu Cincai-cincai tak suka no. Uh, no, no No You want tip-top lah Cincai-cincai is not my place I ah. want to do the best I can Because I feel like Macam saya hmm. cakap Customer kata dia bayar Demand Kan hmm. They deserve every bit Of what they're paying hmm. I don't want to Screw up their food Because Just because I don't like it Or I don't have the mood today Or I don't feel good today kan I don't think that's professional lah you work in this industry, you have to have that self-respect to yourself to work properly. Yeah. Uh, kalau you tak work properly, then you might as well keluar daripada industri ni. Go yeah. do something you like lah. Uh, uh, do something better than ah uh, don't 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 enter the food service industry kalau you tak boleh nak ni. And and one thing about the food service industry, you kena pandai talam dua muka. Betul. I cakap jujur. Kenapa eh? Talam dua muka ni sebab kadang-kadang orang hina you tu, you jangan buat muka sedih. You kena muka you senyum je. Ya ke se Alright Tak apa se Buat so, saya muka bantuan. yang Buat muka happy Tapi sebenarnya Dalam hati tu sakit Tapi uh -huh. tak apa Nak buat sana kan Kita uh, -huh. It's life. life It's life, life. you're working So hmm. like If you marah balik well, What's the benefit You might lose your job By that point So you know, Professionalism, you professionalism. Betul Yeah that's a, I think it's very easy lah So like obviously, uh, as as you have mentioned that, uh, sekarang now these people think that, oh, if I pay you, you are like you know you should serve this. Okay. How do you feel? And you pernah tak da dapat kritik yang teruk as a you know culinary chef. Uh, that was that was lah one time I dapat kritik yang teruk. But it wasn't in a way it was it wasn't my fault but in a way it wasn't his fault in a way mm -hmm. okay so there was this time i was actually uh, jaga buffet breakfast uh -huh. i jaga the egg counter like you yeah. know the egg counter kan so i had this one indian guest he was from india he was actually from india uh -huh. so he came and he told me um sir can i get an egg with salt and ginger oh. and actually padi Oh. That's There's not something common in the, <laughs> no, uh, no. breakfast omelette area, you know. Yeah. Because the breakfast omelette area, I, I will tell you what usually will be there. Hmm. It usually be mushrooms, tomato, bell peppers, benda-benda yang macam tu, okay. But dia, apa yang dia minta tu memang tak ada kat situ. Uh -huh. And then like salt. Salt ni sebenarnya, one thing dekat hotel, dia orang dah sediakan tau oh, kat table-table tu. Yeah. Ada garam-garam punya shaker tu kan. So, the salt shaker tu, dia orang boleh ambil sendiri and letak lah. Because oh. we don't... Why hotel tak season Set-set telur tu Sebab takut Oh ni terlebih season. masin uh. And Maybe you suka lebih masin So I letak garam sikit You mm. tak rasa sangat uh, Maybe mm. macam tu lah kan mm. But It's this guy ah uh, But this guy wanted like An omelette With chili And then dia tak nak telur yang You dah kacau tu tau Dia nak telur yang pecah Fresh depan muka dia oh. Goyak-goyak oh. kat depan dia semua And then I masuk lah uh, Dalam kitchen time tu lah uh, Cakap dengan chef, chef. Uh, I tengah ambil chili padi Tengah potong Chef kau buat apa ni? Kau asal potong cili padi Jaga ada depan Tak Gas depan tu minta cili padi Ada dalam ni Dan <laughs> <laughs> dia tanya siapa Oh, the, uh, There's an Indian guest from India lah I said kan Dan dia kata Lah kau ni uh, Kau layan sangat lah Kau betul cakap tak ada Macam Macam mana nak kata tak ada Kau dekat hotel Mana boleh nak menipu kan uh -huh. Because that's a hotel There's no way you don't have cili padi kan Yeah it's so, kind okay, of lah, So I just took the cili padi and pergi So I tengah buat And then he came again. Macam. And then he started raising his voice. He huh. actually started raising his voice at the dining punya area. I want one egg. Dia jerit lah. Dia start jerit lah kat I kan. And I want one egg with uh, chili and uh, sock. You understand or not? And when he said that, I was like, yes sir. And I luckily, I was wearing a mask. Because you oh. were in the F&B kan. So you yeah. have to cover up Like, and, protocol. for protocol. clean, uh, hygienic purposes. Mm -hmm muka saya memang tak, tak senyum lah. Uh, no, <laughs> so, no, tapi masalah. mata uh, mata, no, mata, no, the, the mata dia macam ni macam uh. tapi dalam mulut tu ajak rau, jaga raya, tapi it's a guest, so you mm. have to do the order. So I did the order, and then he came. No, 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 no. You don't understand what I want. And then I was like, alamak, this guy is going to cause a scene right here because there was mm. like 10 other people waiting, mm -hmm. and just for this one guy, had to do this guy's special order. quest. So tiba-tiba my junior, uh, my junior sous chef keluar, mm -hmm. and he's like, apa jadi ni? Kenapa tengah ramai orang ni? Oh, aku take over. And dia kena benda sama <laughs> <laughs> Dia dia buat telur tu kan Dia kena marah juga So it wasn't like like If it was my fault My chef wouldn't kena marah Oh betul? Uh -huh. But if he did it also And dia kena marah That means it's not our fault lah it's, it's his fault The request The request is a bit ridiculous Fahabah Yeah apa? and you are in a hotel That mostly Macam you ada ramai orang lagi uh -huh. Kenapa you tak boleh Nak ambil Apa Yang kita orang bagi eh Macam tu Macam apa you nak buat Banyak sangat Dia uh, yeah. nak juga kita orang buat Cari dia So after that I was like Okay lah I, uh, I, I entered the kitchen that time And then I tolong do the banquet stuff And then when he finish He told me that That guy memang tak puas hati And he left the Biar lah He left the fine dining area actually Funny funny thing is After my chef Dia kata Can you do or cannot do And then he said Yes sir, I can do And then he left He literally left the I think dia tak puas hati kot Dengan jawapan kita orang Dia nak macam Benda tu instantly Depan muka dia I tak tahulah But hopefully If you're watching this uh, Dear guest <laughs> I hope uh, That you got your egg eventually By someone <laughs> else probably I don't know <laughs> I think kat rumah kot dia boleh buat Oh dia buat dia suruh isteri dia lah saya rasa uh -huh. <laughs> Kalau tak ada pun seorang-seorang pun boleh <laughs> buat <laughs> Anyways um, Okay um, As a you know Culinary Sorry Culinary <laughs> Culinary chef nah, but, you know, Chef pun boleh uh -huh. As a chef As a chef kan You must have the inspiration kan oh. And who's your inspiration And where do you get that source, Inspiration source from? Gordon MC tidak <laughs> <Okay. laughs> nah, lah kidding okay. lah Gordon Ramsay is Everyone's cliche answer kan uh -uh. For me it's my uncle Oh uh, My uncle uh, Macam my, my uncle uh, yeah. Because During Chinese New Year We usually cook together Oh So I learn a lot from him lah Pasal Chinese cooking So it, the, the reason why I like Chinese cooking Is because of him Dia masak memang Tip top Tip top And I learn with him uh, Because we are mixed right Because mm -hmm. my uncle is not really uh, Fully he, Chinese He's not Muslim Oh. So I'm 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 the Muslim there. my father converted. So my uncle would drink beers oh. while while cooking, and then I would drink. Coca Cola, <laughs> Chocha Cola, Chocha <laughs> <laughs> minum Coca Cola dan tu tak boikot lagi ya dan tu saya tak tahu kan. Eh. Uh -huh. Sekarang lah saya tahu kan. Uh -huh. Tapi tadi tu saya minum Coca Cola, dia minum beer So it's like This bond, you tahu with your family kan yeah. it brings that food to a very higher level of taste ah uh, i think the funniest part was kita orang masak duck ah roast duck. five spice duck wish five spice duck we were cooking five spice duck ah uh, it it took 5 hours to complete that dish yes obviously and then after that you know that tak makan pun the duck we gave it to everyone else makan i, I took like secebis kau i makan sikit je well. sebab Actually when you cook kan when you're a chef actually you actually cepat kenyang because you smell food almost every time kan. Ah. Uh, One well, fun fact I when I went to intern ah uh, I was 94 kg. Grab. Now I'm 84. Uh, I because lost 10 kg. She... Because no I I didn't eat properly. Oh. I didn't have the mindset to makan. I I skip smelling food. Uh I nak makan muak tau. Macam makan nasi tiga sudu. Dia bau dia. Ah, dia bau. And then I makan nasi tu macam, Ish, tak boleh lah. Tak boleh continue lah. Macam tu. But then after that, lama-lama, I just balon air, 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 air. Then after that, I check my weight balik. Oi, oh, 13 kilo hilang. <laughs> <So, laughs> How long does that take? Four months. Wow. But with my uncle, the most funniest thing lah. I just nak cerita sikit kan. Story sikit lah. Story time sikit eh. My uncle and I, we were cooking Squid squid kamhyong. Oh. I think you know what is yeah, Sukamyong Sukamyong lah. Suka Suka is good Okay If you guys don't know It's with dry chili With peppers And uh, Chinese punya spices lah uh, With oyster sauce mm. And it's a very good dish Cuma ada satu case ni Kita orang masak <laughs> Okay My grandmother Loves to Change her bekas everyday So <laughs> kalau boleh Seasoning tu Tak pernah tepat satu tempat tau Hmm. Seasoning tu kalau ni gula Dia boleh tukar gula tu Jadi kat sini tiba-tiba oh. So we were finding the I think we were finding sugar that time Ya yeah. we were finding sugar No We were finding salt uh -huh. Please don't tell me you took sugar Salt MSG mm. And we took the MSG <laughs> And then kita orang letak 3 sudu Without oh. realising the MSG was so strong Then we makan Sedap memang sedap lah kan Sebab <laughs> MSG makes food good <laughs> Yeah. But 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 Tau rasa And then my uncle was like Dan dia pandang I You rasa Ah, oh. oh no Kita tak MSG And then we both look at each other macam Buat bodoh <laughs> How does it taste It It's still squid kamiong lah But I mean If you are someone Who gets a reaction from Like my mother mm -hmm. Dapat reaction Kalau terlalu banyak MSG tau Dia akan merah sikit oh. uh, My mom has that Sense, kalau oh. dirasa dia akan batuk-batuk sikit and then ah uh, then we know lah that food banyak MSG hmm. so that I told my mom siap-siap jangan ambil the squid kamyong <laughs> <laughs> but the others didn't know about the MSG inside uh -huh. so what my my uncle and I did you we know, masak semua benda right uh -huh. so we only ate what we knew we put so oh. squid kamyong too we didn't even touch the whole day wow. so everyone ate oh, Sedapnya squid kamyong semua we <laughs> don't <know>. senyap <laughs> <We, laughs> kita dua kan sambil tengah minum tu macam <laughs> rambut dia orang gugur kot Jackie. <laughs> oh wow. Yeah it that... was it was a great it was a great fun time lah that time. But memang you pisang lah macam ush nak buat apa eh. Cause once you put MSG, there's no going back. Ah hmm. uh, that's one thing. Sugar you can still revert like, back. revert balik. Uh -huh. Salt you can revert back. You have to put potatoes and it will be okay. Oh. But MSG you cannot do anything about it. <laughs> MSG once dah masuk dia tak boleh buat apa. Macam chicken stock gak. Chicken uh, stock pun you, cannot do anything about it. I don't hmm. I don't actually use MSG but I'm more to use apa tu? Uh, blend ikan bilis. Oh okay uh, okay okay. So I'm not sure that's why I tanya. Faham. Oh uh, okay. Blend so ikan bilis eh. Masak apa? Like soup. Sup pun boleh Pakai oh, uh, You know okay, when you okay, blend okay. The ikan bilis uh -huh. You use the Serbuk And you just masak Tapi you kena masak ikan bilis dulu lah uh, You kena tumis dulu uh, lah Tumis dulu lah uh -huh. And then blend it everything Bang. Okay Budak ni macam nak jadi chef je I uh, <laughs> uh, actually uh. Uh, Itulah Adalah minat I uh, actually masuk pertandingan Err uh, betul last year as as tu? You know, Maggie ah Maggie Maggie and I think I will dapat tempat keempat ke oh something. okay okay I so, I used to work it di sekolah juga sekali ah uh, I work it sebab so, time tu cikgu Counselor tu tak tahu kot siapa nak pilih hahaha <laughs> <laughs> Isaac and I went to that competition and eh, funny story lah mm -hmm. I was the only guy there. Eh. Oh. All of them were so, girls bro So you so, like odd macam eh. Odd lah kan You lawan dengan perempuan-perempuan dari tim masak But funny thing in the industry Lelaki lagi ramai Oh uh. But perempuan in general they know how to cook hmm. So dia so, macam eh, ah, tak payah pergi lah I got third placing for that Oh uh. wow. But lawan lima orang je <laughs> <laughs> Okay lagi kita... third uh, uh. Okay Aizad uh, So Abang Aizad You know you're, still, uh, you're a chef However you know Do you have any other cita, -cita ke as a chef? Hmm, selain daripada chef lah, basically um, Honestly kan I used to wanted to be a scientist Oh, Without science ni? Uh, because okay. in a way actually culinary and science have something in common you know oh, Like you know you belajar chemistry right? Uh -huh. It's the same thing with uh, culinary Okay why I say so eh You mix two elements and it becomes something Uh, Isn't that something like culinary yeah, you, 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 mix you mix two ingredients, two ingredients and ingredients? you become something yeah uh it's something like that ah uh. and i think banyak banyak orang tak perasan ah uh, macam actually culinary ni ada banyak benda dia boleh masuk yeah. dia tak semestinya... apa culinary is just memasak actually it relates to other industries but i wanted to be a scientist after i failed being a scientist uh, i realized science was not my strong point mm -hmm. i went to wanted to be a reporter, news reporter. Thanks to Cikgu Said lah. Uh, But also failed because uh, um, I didn't see because I had this mindset I tak nak jadi popular. Uh, hmm. Tak nak tak nak dikenali oleh orang. Tahu kenapa? Tapi sekarang dah kat kamera dah. Ah, uh, ini lain lah. Ini sikit-sikit <laughs> boleh lah. Uh, tapi masa saya, macam yang popular tu suka, I feel uh, I don't have the privacy. Oh. Uh, if whatever I do, everyone would know. Paparazzi. Ah, uh, paparazzi. And you know, you buat isu yang kecil pada orang, tapi hmm. dekat mata publik tu akan jadi besar I tak suka hmm. So I rasa macam Kerja in the hotel and everything in the kitchen It's, it's much just cool. there it's You don't just, have to go out You tak payah tunjuk you orang You don't have to go out And see people You're just there Doing your craft Working your best That's it. And Bagi kerja Balik tak bawa balik kerja Because your know, kitchen already settle what Yeah so Why you what? have to go back home with What paper <laughs> <laughs> Tak payah bawa apa-apa dah Tak payah bawa balik Selesai tidur Betul That's actually my life back then <laughs> okay so you know as you can check you just uh you pergi everything and i just Like a question you as a chef obviously if you must uh, you have leftovers right Betul? and what you do with the leftovers because i heard that like some of the people they throw it away and some of the people they, like some place they allow you to bawa balik ke rumah, mm -hmm. but some of them they just only allow you to Tak kasi pun, just you throw. So what was... Yeah. I'll give you three different answers. Mm -hmm. I'll give you three. First one is, um, you can bring it back. Mm -hmm. But there's a risk. Uh, basically macam... Sebab so makanan tu dah masak. Mm -hmm. And we don't know how... how Bila you bawa can balik, last? you last berapa lama. Mm -hmm. So you simpan pun macam mana. Kadang-kadang orang balik penat sangat kan, eh? tak sempat ada kat peti ais, dah letak kat luar. Lepas so, tu benda tu basi Lepas tu apa-apa dia makan juga Dia tak perasan hmm. So benda tu jadi isu lah sikit kan Sebab ramai orang macam tak faham Because we used to have a complaint With our guest juga Macam I bayar tapi I tak boleh bawa balik Kenapa? Kat buffet kan hmm. I cakap lah It's because kita takut dengan keselamatan Keselamatan orang tu Your well being is very important actually and, and takkan we want to give you food Yang dah mungkin masak tengah hari tadi And then you bawa balik malam And then after that, anything happen, you're going to complain to us juga pasal benda tu. So it's not worth taking the risk tau, untuk bagi orang bawa balik. But other than that, well I can give you the second answer lah. It's throwing away. <laughs> For sure throwing away. Uh, I've seen massive food wastages before because okay, uh, this was one of the events I did lah. Uh, I was back in my intern days. I wouldn't say the name of the company but that time diorang ada macam bakar-bakar tau. Uh -huh. Raya punya open house but in the hotel Wow. So they did it for 30 packs 30 orang But yang datang 3 orang je Uish. Tapi makanannya untuk 30 orang oh. That case we actually give them to bawa balik lah Because kita orang rasa kesian Sebab dia orang bayar memang bayar harga Bayar harga apa orang kata Bayar harga 30 orang tu tau Uish. Bayangkan 3 orang I remember the bill punya harga 2,700 So kalau 2700 bagi tiga orang, seorang 900 tau. Oh. Oh. So you tak rasa ke macam semua salah kalau dia tak boleh bawa balik makanan? So for that instance, we did let them bawa balik makanan but we told them the risk of it. Mm -hmm. So just jaga-jaga semua everything which was okay lah. But we also had uh, one more, that, uh, the last answer I can give you. Dekat ICT, for fun fact to everyone, ICT, Central ICT punya mall. When I work there, I work there before after SPM. Mm -hmm. I work there at a kedai named So Dim Sum. Oh. I work in a dim sum shop before. Mm -hmm. So, uh, when I work in the dim sum shop, uh, dekat the mall, they sediakan satu baldi warna putih lor. Oh That wow. baldi warna putih is for food wastages. Personally, for just food wastages, tapi tak boleh ada air. Syarat dia tak boleh ada air. So makanan kering lah, basically. So bila food wastages ni dikumpul, they compose it and make it energy. Uh, so they take from all the shops dekat uh, uh, Central City tu, dia kumpulkan, dia letak dalam satu bisin, and then dia jadikan either baja ataupun dia jadikan tenaga. Wow. They can make it both actually but they chose either one of those lah. Uh, I remember. Oh, a lot setia alam pun tengah start buat benda tu. I think Ion pun dah start kot buat benda tu. Ada eh. There? Uh, there's ada a few companies that a uh, few malls yang dah start benda tu sebab dia sustainable lah. To be honest hmm, Okay So uh, I thought like oh they just buang macam tu and did nothing tak ada. ada some some of them buang je Tapi hmm. kalau macam company you willing to invest to create something sustainable yeah. I think that's one of it lah yang diorang kumpul and then just compose it to be energy I mean food wastages is a good source to become baja Yeah that's A lot true. of people don't know that But actually like my mom dia buat ha, nasi yang dah basi kan dia akan Basahkan Macam macam ni And then dia letak tuang, kan dekat uh. like, You also know right Yeah So ada yeah, <laughs> so, sini-sini je Ha uh. And then my mother Learned it from my grandmother lah. That means <laughs> yeah. That's what my grandma Do that all the time Ha uh, mm. That's good lah It's something that They, they don't waste much mm, Think yeah. orang dulu Tak waste much lah Sekarang It's sangat smock, lah. Orang dulu kan they, they have went through A lot of things mm, So yeah. Dia yeah. orang Tahu hargai makanan Macam kita yeah. sekarang Macam Macam tu je lah food tak habis tak habis macam tu je biar je lah ha, macam biar tu je, tak boleh uh, lah. so like okay what's the um, as you, bukan selain macam ni kata uh, what's the biggest meal you pernah take away lah ataupun ha, macam tu lah biggest like. meal I've taken away yeah <sighs> biggest yeah. meal I've taken away or have I eaten <laughs> Okay, technically, kalau I cakap eaten boleh kan? Boleh juga I think the biggest meal I've eaten is actually Ha, order yang paling besar eh. Wow, that's that's a very good question. But I think it's my usual orders on kedai burger tepi jalan. <laughs> oh. serious, serious, serious. Oh, macam oh. <laughs> <laughs> nah, oh, that oh, oh, uh. uh, I think the biggest one was I keep ordering double patty burgers Oh, I "Okay, kita gang." Double patty burgers, but we're talking about just double patty, right? Huh? I take two double patty burgers. Oh. Meaning I order one and another one and i just balloon like that Allah. and the other biggest meal i've ever eaten was um nasi goreng oh teh nasi goreng ayam kan dah makan nasi goreng ayam and the biggest meal was with my friend anis i went and minum item tembikai yang separuh Wih, tukang They tukang. literally call watermelon punch Wih. so that watermelon they on blend kat the whole watermelon they blend it until they become a juice put jelly in it and everything and they serve it in that half watermelon. Uish. And then kita kita minum benda tu sampai sembu perut. But that was one of the biggest drinks and meals I've ever eaten because I don't makan nasi goreng. Uh -huh. And then, I mean you no know, I Like tembikai tu besar ni lah juga Uish. So macam like, It's so So full lah that time It's like oh my god I went back driving home macam like, oh, Lama sakitnya but, <laughs> The full But I don't regret I don't regret Because like I enjoyed my experience <laughs> Yeah Okay, so uh, this is the last question lah. Okay, so what is your like, how do I say, your advice to our students yang nak masuk culinary, you know? Hmm, first, pilih something. I would say generally kot. I wouldn't say that like macam nak masuk culinary je lah. First of all, pilih something yang you nak. Jangan paksa diri you masuk benda yang you tak suka. So I've seen people yang masuk culinary arts yang dekat MSU tu Dia terpaksa Dia nak jadi pemain bola oh. Tapi dia termasuk kali ni Sebab mak dia yang suruh So I think within one week He left MSU after that Weesh. Because dia memang tak lego First day dia pergi kelas tu Kitchen tu dia nampak serabut Nampak macam orang Tak tenteram tau Duduk kat kitchen tu orang So gili. I rasa macam kesian lah kat dia kan uh. Sebab Ini bukan tempat dia Dia tak suka pun It's not his home Betul It's not his place to Be happy And bila you nampak budak lain tengah asal pisau, smart, potong ayam, happy-happy kan -happy, This orang je macam, oh, apa yang nak buat, apa nak buat macam tu So macam kesian hmm. uh, And I think first choose something you like Second, once you enter or after SPM, please go and get a job first hmm. Go get a job in the F&B industry That's how you know how hard it is to make money How hard it is to lion people. And how how tough the world will be towards you. Okay. Hmm. And my next thing will be probably macam... Don't get butt hurt too easily. Butt hurt tu apa? Butt hurt tu macam jangan senang terasa. Oh, okay. Sensitive. Satu, jangan sensitif. But also... Jangan terlalu keras on yourself. Don't be too hard on yourself. Because... Uh, a lot of people nowadays, when I think part of it is mental health illness yang kita yeah, tahu kan yeah. macam depression, anxiety and everything. You suffer a lot, and I think in the culinary industry, one of it is Anthony Bourdain, one of the chef that bunuh diri dia sebab dia terlalu stress and pressure dekat dalam this industry. He was happy in the kitchen, but kat luar he was sad, uh, sad lah. Uh. Memang gila. Dalam muka lah. So Anthony Bourdain did tell us that We should always like it, it showed us that You can be happy Wherever you are But make sure to jaga diri you Don't pressure yourself too much Cause working in the kitchen Memang pressure Sangat pressure I Tak tipu lah But There are beauty things inside the kitchen. Cuma kita tak nampak. So if you if you really enjoy this industry, you will see it. But if you don't the, enjoy this industry, dia macam susah lah sikit kan eh, nak tengok nampak kan. Macam kita mm -hmm. macam cikgu lah. Kalau cikgu nak tahan dengan student dia kan, susah. Kesian juga cik saya. So cikgu. dia tak sukalah, tak susahlah dia dalam industri kan, betul tak? Mm -hmm. Kan kita macam cikgu-cikgu ni kena tak ada banyak-banyak benda. Kan? Dulu cikgu-cikgu ni kena tak ada saya. <laughs> saya ah, baru mana kan dulu. <laughs> But yeah, I think if you are in this industry, you have to be very well prepared. But uh, one more thing, once you've entered uh, the next step in your life, please let go of everything dekat sekolah menengah. Mm, your perangai on. Your perangai You like to procrastinate You like to this, this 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 this. This is the one opportunity You have Kalau you rasa SPM You tak bagus Atau apa-apa pun Ataupun you did your best But you rasa You still not good enough This is the place Where you change your life It's like You change. literally change your life When you are at the next step Memang dulu Ramai orang kata dengan saya SPM is your final destination ah, Yes <laughs> But then I had diploma and degree <laughs> Another final destination Is probably getting a proper job Okay mm. But we never know well, There's a lot of final destination For everyone uh, Apa orang kata Checkpoint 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 dalam kehidupan So If you Ever think That you are not doing good In school and everything I'm not saying that As A good thing Because I personally Was that student juga dulu I am not the best In the academics But Step up Step up your game Don't Give up Don't stop Believing in yourself Ramai orang boleh kata ke kau Yang kau ni masuk kali ni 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 Huha huha ni Oh senang lah bagai Tapi dia orang tak nampak struggle you Faham tak? The only person that knows your struggle Is you and God So the only way you can Go through your life Is by actually Moving forward Tolak tepi semua benda Cause what I did When I left SMK9 I throw away everything Yang I used to be Like bad habits lah Suka ponteng kelas <laughs> um, um, Tak apa Mampus ke tak siap homework uh, Okay ah <laughs> uh, Waste time Lepak Semua tu So I don't like That perangai After I masuk uni You felt like I felt like No no no, no It's no. I, not I the right thing For 5 years I feel And I did that And look at the outcome So for this 4 years That I have dekat sini I wanted to change Completely you, change How do you actually change though? How do you actually change lah? Ha? Dia actually discipline sendiri tau Tapi ah. Sometimes your circle of friends Plays a big role hmm. I would say Jangan sesekali Salah pilih kawan ah. I used to be in that step Yang I salah pilih kawan And uh, I realise where I am now <laughs> But <laughs> now when I'm in diploma and my degree I met so many amazing people there Aku, aku rasa macam ah, Yalah sayang sangat lah dekat diorang Sebab tanpa diorang I wouldn't have this sikap tau I don't think I learn a lot from my friends. I think without my friends I wouldn't be like this right now. Uh -huh. And yeah, pilih kawan yang betul pun satu. And also um I think this is a general advice also. Kawan tak perlu ramai. Hmm, kawan ni kalau Keep kira dengan shot. jari tak apa. Kawan kira jari tak apa because you will realize when you grow up you will be able to count your friends with your fingers. Right now I have a lot of friends lah orang kata Tapi I boleh kira dengan jari yang mana yang akan ada so, so don't ever rasa takut dengan orang tinggalkan kita Just biarkan je Just move forward and make memories with those people But when the time comes you have to say goodbye You have to say goodbye Just move forward je Hmm, keep moving on lah Keep moving on Jangan Pandang belakang guys Pandang ke belakang Nampak-nampak Okay Abang Zaid Abang Zaid So um, I'm so glad that I get a chance to interview With, with you today Kamil And ha. one more thing is that Thank you so much Being a guest over here today Obviously Saya eh, pun macam Wow Terkejut On uh -huh. like how You are like Just like A normal student, not an academic student, Tapi, look at you now, skarang da like, you know, very high, got high paying, but Tapi is a very good job, it's a very you got to get professional and it's hard to get a new job, and I'm totally okay. impressed with you. I wish you all the best for the future, NT. All right, thank okay. you so much. <laughs> Seriously, <laughs> Uh. yeah. Itulah It's very Thank you so much For being a great host For today Eh mana dia Saya rasa macam tak pernah Dapat host kan Dulu saya je interview orang Sekarang orang interview saya Rasa pelik lah Alah Tapi maybe one day We'll do another podcast But I don't think It should be culinary anymore should Pasti. be as a student pula macam mana <laughs> how, it, how it feels like to be a uni student <laughs> <laughs> sure sure boleh by the way I, I would like to say thank you so much to Warta9 for having me hmm. uh, one one of the schools that actually gave me an opportunity to be where I am now walaupun lah orang kata Warta9 ni tak ada kaitan dengan culinary tapi actually it builds your personality So hmm. I really want to say thank you to Cikgu Syed And also Jaden for today For having me juga Right. <laughs> Thank you. Okay. So guys, if you are kalau nak tengok lagi Warta Nine's punya podcast, lagi feel free to subscribe kita dekat YouTube ataupun follow kita di Instagram which is Warta Ninecast. So I'm Jayden for today's session. See you in the next one. Bye.